Salut, c'est Pierre Dipérin, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, donc cette fois ceux qui ont regardé la vidéo où je demandais si vous avez une idée de ce que pourrait être mon bruit moteur, que j'ai sûrement supprimé quand cette vidéo apparaîtra, mais je veux juste vous remettre un petit extrait avant de commencer pour vous remémorer. Bon, elle veut plus le faire. Voilà, le voilà. Voilà le bruit que je disais. À chaque fois que je monte dans les tours. Voilà, au départ j'avais cru que c'était une baguette qui traînait par terre, mais le bruit vient du moteur en fait. Je pense pas que ça vienne des courroies, mais je me demande si ça vient pas de la chaîne qui s'est détendue, ou alors j'ai coulé une bielle. Bon, je vais éviter de la laisser tourner trop longtemps, mais au ralenti, et encore pas tout le temps. Voilà, au bout d'un moment ça s'arrête au ralenti, donc je sais pas. Si ce problème est déjà arrivé à un Cléon, merci de me le dire, parce que là, visuellement, je vois rien du tout. La voiture fonctionne parfaitement, elle donne même pas d'un coup en accélération. Mais bon, là, du coup, je suis en rentrant, ça s'est manifesté en rentrant du boulot, donc je suis passé à l'atelier pour prendre la 309 parce que j'ai pas envie de tomber en panne demain matin ou de casser le moteur. Ouais, d'ailleurs, je vais arrêter le moteur avant de le casser. Des voitures à Donc vivre. oui, parce que la vidéo originale je l'ai supprimée pour être sûr que des années plus tard on me donne pas de conseils alors que le problème est réparé, enfin s'il est réparé depuis, si je réussis à réparer quoi que ce soit, enfin bref. Donc aujourd'hui je vais essayer de regarder tout ce qui est facile, alors à savoir je vais regarder dans la courroie d'accessoires. On m'a dit que c'était soit la pompe à eau qui merde, soit un roulement dans la poulie de alternateur ou pompe à eau. Alors là comme ça elles ont pas l'air d'avoir du jeu. Ouais, bon après la courroie est tendue. Là la voiture est froide, hein. Ça fait 24 heures après la première vidéo que qu'elle a pas tourné. Donc je vais juste la démarrer un petit coup là, pas trop longtemps, juste pour voir si le problème est toujours là. Bon, c'est officiel, le problème est toujours là. Oh, je crois que ça s'est très bien entendu. Ah, au fait, donc d'abord, il y en a plein qui m'ont dit oui, poli d'accessoires, poli d'accessoires. Il y en a plein qui m'ont parlé aussi de comment ça s'appelle déjà? Enfin, de la fourchette qui bouge. Alors la fourchette d'embrayage a toujours bougé hein, avec le mouvement du moteur. Hein. Donc je sais pas si c'est réellement ça. Il y en a qui m'ont pas parlé du roulement de la butée d'embrayage. Alors ça, je pense que si ce serait ça, le bruit serait différent débrayé ou embrayé.
Or, que ce soit débrayé, embrayé et surtout les rapports, le bruit est identique. Il n'évolue pas, donc je ne pense pas que ce soit ça. Bon, alors, mais je pense quand même, peut-être l'écrou qui était là, qui est tombé dans la cloche d'embrayage. D'ailleurs, il faudrait que j'en profite pour le refixer celui-là. Enfin voilà. Après, il y en a un qui m'a dit aussi que c'était le. Après, il n'y a pas que sur YouTube qu'on m'a mis des commentaires, il y a aussi sur la page Facebook de Renault 9 et Renault 11 où j'ai envoyé la vidéo parce que je me suis dit que ils y connaîtront, qu'il y aura plus d'habitués de la Renault 9 et 11 que sur YouTube, sur cette page. Et enfin voilà, il y en a un qui m'a dit que ça pourrait être le ventilateur. Alors ce n'est pas le ventilateur parce que quand je débranche le thermocontact, le ventilateur est arrêté, ça ne fait toujours pas le bruit. Et puis je rappelle que c'est seulement quand je monte en régime que le moteur que le bruit se manifeste. Bon, allez. Donc là, on sait que le bruit est toujours là. Maintenant, je vais essayer en démontant la courroie d'accessoires. Alors, pour démonter la courroie d'accessoires, je crois que c'est une clé de 13. Alors, je desserre d'abord la fixation de l'alternateur. Où il est le contre-écrou? Ah purée, ça va, il est pas si à l'intérieur, il est juste là. Alors, je sais pas si je vais arriver à filmer en même temps. Je vais peut-être poser la caméra. Juste la décoincer, pas forcément l'enlever. Parce que je change pas l'alternateur tout de suite. Je la décoince juste pour qu'elle puisse tourner. Pour que l'alternateur puisse bouger après, que j'enlèverai le tendeur. Alors, maintenant, le tendeur de l'alternateur. Voilà, est-ce qu'il bouge? Ouais, nickel. Donc j'enlève la courroie d'accessoires, si elle veut bien. Voilà. Mince, comment on l'enlève de la poulie du bas? Putain, elle est bien près de la carreau. Bon, voilà, la courroie d'accessoires est retirée. Donc, on va faire un test. On va redémarrer de la même façon et on va voir si le bruit est toujours là. Si le bruit est toujours là, c'est que ça vient ni de la pompe à eau ni de l'alternateur. Le bruit est toujours là, donc cela ne vient ni de la pompe à eau ni de l'alternateur. Donc on laisse tomber cette hypothèse, ça vient ni de l'alternateur ni de la pompe à eau. Bon, même si ça paraît improbable, je préfère essayer quand même. Je vais essayer avec un aimant de passer dans la boîte à vitesse. Pardon, j'ai oublié de vous mettre la lampe. Voilà, et vous essayez de voir si je ne trouve pas de vis dans la cloche d'embrayage. Pour l'instant, non, il n'y a rien. Il faudrait que j'arrive à maintenir la pédale enfoncée, j'arriverai peut-être mieux à passer. Apparemment, non, il n'y a rien. Après, j'ai pas non plus beaucoup de passages. Ah, j'ai cru que j'avais chopé un truc.
je crois que c'était juste pour me faire plaisir. Non, toujours rien. Tout ce que j'ai, c'est de la poudre de l'embrayage. Je vais voir si on a un accès à la cloche par en dessous. Il paraît qu'on peut démonter une plaque, donc je vais vérifier ça. Donc je vois qu'effectivement il y a une tôle qui permet d'accéder à la cloche d'embrayage, enfin en dessous du volant moteur. Donc là effectivement elle est bien cachée. Donc il y a une, deux, trois, il y a 4 boulons à aller chercher. Donc, une là, une là, une là et une plus haut là-haut. Donc je les enlève et je vous reprends. Putain, regardez ce qui vient de tomber. Alors j'ai même pas besoin de l'enlever entièrement. Regardez ce qui vient de tomber. Une rondelle vient de tomber de la cloche d'embrayage. Oh putain, alors attendez. La rondelle du filtre à air. Oh putain. Si c'est ça. Attendez, je remonte ces vis. Alors, regardez ce que je viens de trouver. C'est la rondelle qui était au-dessus du filtre à air. Alors, on va redémarrer un. Bon ben, le problème est bel et bien résolu, hein, regardez. C'était bel et bien la rondelle du filtre à air qui était tombée dans la cloche d'embrayage. Bon bah j'ai résolu mon problème, j'ai plus qu'à trouver un nouvel écrou. Bon bah écoutez, si cette vidéo vous a plu, mettez un gros pouce bleu, un commentaire, ça fait toujours plaisir. Et je vous dis à bientôt pour de prochaines vidéos. Allez, merci, à plus. C'est la voiture idéale, c'est magique dans les accessoires, tous les classes, machin. Je suis ravi. La 11. Pourcentage idéal. Je rétrograde un tout petit peu, j'appuie, j'en ai encore plein sous le pied et j'arrache tout. Voilà. Il n'y a rien à dire. Ah, la 11, c'est la 11, oui, bien sûr.